Bem-vindos a podcast Fidju Fitisera. Pa ken ka konxe-m, nha nome é Karen Pacheco, nhos ta txan na Insta komu arroba eu Karen Pacheco, arroba Fidju Fitisera. Ami é badia di praia, fidju di mai kubana, pai di Santo Anton, karioka di alma y mai di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta involvi rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus y alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. Hello, hello nhas minis, ben-vindus a epizódiu númeru 5 di Fidju Fitisera. N ta spera ma sta tudu dretu ku nhos, independenti di oráriu ki nhos sta ta obi-m. Bon dia, boa tardi, boa noiti. Des bes episódio sai na horário certo, glórias. Bom, ami ku mi sta tudu dretu. Es fin di semana N ka tene mutu novidadi pamodi N faze kuze? N diskansa. N diskansa, N organiza vida, N faze kel linpeza, N tra kuza, N fulha, N fase kel linpeza di tra kuzas di gaveta, dokumentu. Ratxa folha, ratxa folha, poi kuzas na pasta sertu, no sei ke, linpa livru. Pa li é ben raru kel akontise, ah. Ma tanbe toma un dia interu i kel otu dia N ka faze más nada a non ser diskansa. I asi, mutu bon N traze kel parti li pamodi oji N kre fala justamenti di kel-la, ki é es lokura ki nu ten di metas i metas i produzi i faze i midjora, ser nha midjor verson i no se ke, no se ke la. Asi, minis, E nhos pode ten serteza ma dja N pasa pa txeu fazi di nha vida, pa txeu mesmu. Dja N foi txeu refén di kel lokura la, ah. Oji N ta xinti ma N sta mutu más libertu. Pamodi kuzê ki ta kontise? Sô pa traze un kontestualizason asi. Anus atrás, staba txeu na moda kel kel livru Milagre da Manhã, né? Gósi N ka sta ta ben lenbra nómi di autor di livru, má N ta lenbra ma kandu N lé-l, klaru ki faze txeu sentidu pa mi na épuka, djuda-m bastanti i inkaxa alguns kuzas ki ta fazeba sentidu pa mi, otus nau. N ta atxa ma na vida, tudu kuza ki nu ta lé, nu ta konsumi, ki nu ta obi, nu debe leba-l pa kel ladu la. Tipu, iou, ok, ta faze sentidu pa mi na alguns kuza i na otus nau. Má oji N ten un opinion Ben diferenti ki N tinha na kel épuka la. N ka sa ben lenbra nómi di autor, má obviamenti el éra un ómi branku ki el kria fazeba alguns kuza, se no mi inganu el sa ta tenta organiza se vida pa el pode produzi más, pa el bati ses méta i tudu más, i el kumesa ta faze studus sobri pesoas ki dja tinha txigadu la. Nton, obviamenti el studa sobri CEOs, sobri, enfin, diretoris i no sei u ke, i kuzê ki es ta faze na ses vida, né? Kel labanta más sédu di kel ki bu ta labanta, pratika minimamenti 15 minutu di izersísiu fíziku, pode ser un yoga, pode ser un alongamentu, no sei ke, medita, ten alguns pasu, né? Izersísiu fíziku, meditason, skrebe frazis afirmativus i tudu más. Ten alguns pasu a pasu la. Nton, pur izénplu, si normalmenti bu ta korda 6, nton bu sta korda 5 óra pa bu pode faze tudu kel-la, né? Pur isu, milagri da manhan. Nton, ok. Nton, kuzê ki ami Karen N faze na kel ténpu la? Axu ki dja N ta korda sédu, pamodi ami sénpri N foi un pesoa más matinal. Nton, N kumesa ta korda 5 óra, ô dja N ta korda 5 óra, N ka sta lenbra. Má daí N kumesa faze kes pasu a pasu la, nananã, N skrebeba te, né, milagri da manhan, faze isu, faze akilu. Pur izénplu, miditason é un kuza ki N krê txeu traze pa nha vida a pontu di ser más, a pontu di ser más natural pa mi. Ou seja, pa N txiga pa N labanta pa N faze, ô nton na óra deta N ba faze. Nton, mo N fla, ten kuzas la ki N ta, ki N ta asumi ma sin, ma é mutu bon. Prubléma, kel vizon krítiku ki N ka tinha na kel ténpu la i ki N ten oji é u siginti, pesoa ki skrebe kel-la, kes pesoas, maioria ki ta konsigi faze kel kuza la, é pesoas ki ten un grandi redi di apoiu. Nton asi, abo ora ki bu ten ki ta foka so na labanta sedu, ku faze bu yoga, ku faze bu izersisiu fiziku, ba jináziu, faze kel-li, kel-la, nananã, bo bu sa ta fala dentu di bu vida kuzas ki bo bu ta konsigi faze. So go ki, imajina N panha kel livru la, N oferese pa un pesoa, Txeu-m pa izénplu di Riu di Janeru i Kau Verdi tanbê. Riu di Janeru é Riu di Janeru sidadi é un sidadi grandi, nton alvês munti algen ten ki ta labanta 4 óra palmanhan pa pode txiga na kaza di patroa 8 óra palmanhan. Nton bu imajina, N ta panha kel livru la N ta fla, noxa, N da-u kel-li di prezenti pamodi kel 4 óra palmanhan ku ta labanta pa bu pode panha ônibus, pa bu pode txiga, pa bu pode panha otokaru, pa bu pode txiga la a ténpu i tudu más. N ta fla-l si no labanta 3 óra, 3 i meia ki é pa bu pode faze bu milagri da manhan. Daí nu pode fase Karen, ma poxa, para di fase tentura pamodi ok, ka tudu algen ki ta konsigi, ma munti algen ta konsigi. So ki na verdadi é. É kantu di kes algen la ki na verdadi ta konsigi? Ou algen ki ten ki ta labanta más sédu, né? Ma N fla, izénplu na Kabu Verdi, un algen ki ta mora na interior, la pa más, é más lonji di di un transpórti, di panha un iasi, nen ku otokaru, panha un iasi ki sei la ten ki ta trabadja na sidadi, ten ki ta trabadja na praia, ou nton ten ki ta trabadja na otu munisípiu, ou nton skóla i tal. N ta fla, nau, bo tanbe bu ta konsigi, pamodi, né, si fulanu di tal ta konsigi, abo bu ta konsigi. I as bes nu ta vive na nos bolha, nu, nos tudu, nu ta kaba pa vive na nos bolha i nu ka ta odja otus realidadi i nu ta kumesa na kel kagason di regra, né? Nton, N ka tinha kel vizon krítiku na kel ténpu la ki oji N ten i pur isu ki ta da un sértu fastiu di óra ki N ta odja pesoas ki ten fasilidadi di faze txeu kuzas i ki tive monti kuza na mô ta kaga régra. I kel mumentu di kaga regra di labanta bunda di sofá, só nu faz quem não quer, ami kela ta matan. Nton ora ki N pensa na kela, pa N panha kel livru la pa N ba indika pa fulanu di tal i siklanu pamodi kuza di coaches fika txeu na moda pamodi pamodi tudu algen kre torna se midjor verson, tudu algen kre faze kuzas pa midjora pa el. I N sa ta da izénplu di pesoas ku ménus asésu, asésu a kuzas báziku, né? Ki ka tevi mésmu asésu a idukason ki kel pesoa ki sa ta skrebe kel livru, ki ka tevi asésu a isu i akilu. Ami N ka pode pensa na un kuza, má ten pesoas ki mésmu ku asésu a tudu kel-la, óra ku ben pensa na un mai sólu, ô mésmu un mai ki é kazadu, ma ki sta sobrekaregadu ku faze ses kuzas, É un pesoa ki ten ki ta trabadja i ta studa au mesmu tenpu, ki ka ten kel mesmu tenpu ki bo bu ten 24 ora, é ka igual pa tudu algen, nu ta fla, nton ok, kel livru li é izatamenti pa kenha? Será ki nu debe skrebe na inísiu di livru si, somente para pesoas privilejiadas? Nhos ta tenta Nton, nha fastiu é ta bai di la. Inkluzivi, munti coaches na internet ki é kazadu i tudu más, bu ta ba spia vida di kel ser en kestãu, un omen, bu ta spia kel mudjer, i aí bu ta oia omi ta fla, no, pamodi bu ten ki ta kuida di bu korpu, bu ten ki labanta más sédu pa faze kel-li, faze kel-la. Óra ku spia el ten 3 fidju, bu ta fla, ken ki ta toma konta di kel 3 fidju? Na tudu kes kuza la ki el sa ta fla ma el ta faze, será ki el ten mésmu didikason pa fidjus? Sima kel mudjer ten? Será ki kel mudjer sa ta ten ténpu di ba jináziu, di konsigi midita, di konsigi faze kel-la? Pamodi na mundu di el, tudu algen ta tinha mésmu ténpu. Bu ta fla, Odja, ami N krê faze kel-la pa nha kabésa, má N krê pa el ten ténpu pa el faze pa se kabésa tanbê. Nton, nu ta asumi mésmu funson, mésmu papel di ser mai, pai, donus di kaza i tudu más, pa el ten mésmu ténpu ki mi. Má na realidadi, mi é ka kel-la ki N ta odja. Inkluzivi kel-la pô-m ta dizanima di di sigi alguns, né, coaches i tal, ki N ta atxaba, poxa, ta da uns dika fixi, ma óra ki N ba spia, N ta fla si, kalma, ma realidadi li sta skizitu. Nton, abo bu sta ta kritika pesoas ki ka ta kuida di se korpu, bu própriu mudjer e ka ten ténpu pamodi kuzê? E tene 3 fidju na kósta i abo provavelmenti bu ka sta ta faze bu parti pa el e pode ten ténpu. Provavelmenti, nes altura li, nhos sta ta fla ka si Karen, poxa, ma bu sta ta. Karen, Poxa, ma bu sa ta uza monti diskulpa tanbê. Aí é ki sta. Di novu, 24 óra é ka mésmu pa tudu algen. I ami, pur izénplu, mi é un algen ki sen N ta labanta sédu, N ta faze nhas kuzas, N ta tenta lé un livru, N ta faze nha, N ta pratika nha izersísiu fíziku. Ma mi N ka pode, óra ki N sa ta fala ku un amiga di meu ki sta frustrada pamodi el ka sta konsigi faze kes kuza la, pamodi el sta sobrekaregadu déntu kaza, ku mininu i ku trabadju, ku isu ku akilu, pamodi primeru N ta fla, Ka bu mira na nha vida pamodi nha vida é diferenti ki di bo. Ami é un pesoa, ami é un mudjer independenti, mi é un mudjer soltera, N ta mora mi sô. Na kes óra la N ta fla si, Minis, ten txeu vantajen di bu mora bo sô, pamodi sin N ka ta, N ka ta, ka ten ningen ta dipende di mi, ma tanbê tudu kuza ki N ten ki ta faze na nha vida, tudu santu kuza ki N ten ki ta faze ta dipende sô di mi. Nton kel-la ten un párti dretu, un párti mariadu, pamodi mi ki ten ki ta faze tudu kuza pa pode funsiona. Inkluzivi es lindu podcast li, né, ki N ten ki ta grava. Né? Ou seja, ami N ta grava vídeo, N ta idita, N ta faze recortes di Instagram, N ten ki ta faze divulgason, N ten ki ta faze tudu kuza. Nton ten kel parti dretu, parti mariadu. Ma é nha vida. I txeu kuzas ki N ten na nha vida, N sabe ma sin é priviléjiu. Nton N ka pode, N ka ten o direitu di sa ta kaga regra pa otu algen pa fla, nau, bu ka ta faze pamodi bu ka kre. Pamodi, alén di tudu kes kuza li ki nu sa ta fala, né, sobri kiston. di bu ten más afazeris ki otu algen ô di bu ten priviléjius ki otu algen ka ten, enfin, ten kiston tanbê é saúdi mental. Asvês algen ka sa ta tra se bunda di sofá pamodi el ka sta dretu, pamodi el sta ku depreson, pamodi ansiedadi ka ta djuda-l. I óra ki nu faze kel rekórti li, pur izénplu, pa pesoas gordas, ki alvês ta fla si, Sô labanta bu ba trena. Nhos ten noson ma algen más gordu tanbê na jináziu, es ta pasa pa txeu konpleksus, pa txeu medu di julgamentu, pamodi sin algen ta ri di es, sin algen é gordofóbiku, sin algen é skrotu. Nton, alvês, até mésmu kel vergónha, kel medu di bai, ô medu di atxa ma bo bu ka ta inkaxa na kel lugar la, né? Pamodi dipendindu di lugar realmenti é ka akolhedor. Ami faze crossfit pa anus pa N fase crossfit un lugar akolhedor pa pesoas fora di padron minis ka é, ka é pamodi ora ku entra la bu ta atxa tudu algen bonbadu kel-li kel-la nton mo ki bu sa ta ba fla kel algen la ma e ka ta bai pamodi e ka kre nton abo tudu kel-la ta mexeu na kabesa nton asi bu ten txeu fatoris li sosial fator di jeneru fator disu dakilu inda bu ten kiston di saúdi mental. Sa ta intende? Otu kuza, algen ki ka ten dinheru, algen ki ka ten asesu a kes kuza la, un algen ki ta ganha saláriu mínimu, tantu na Brazil ô komu na Kabu Verdi, bu sa fla-l pa e tra di kel poku ki e ten go pa e ba faze, no, bu ten ki ta faze jináziu pamodi kel-la é nisisáriu. Nisisáriu pa kenha? Sa ta intende? Kal ki é prioridadi ki bu ten na vida? Nton, ami li sin, N ta faze várius rekortis. Nton, kada vês ki N oia algen ta kaga régra, ami Karen ta ngana die, gana móre. Nton, kada vês ki parse algun atris, ator, ô kes kotxi stilu minis, N ten pavor di primu riku kes la. Inda más óra ki es fla, ah, mó ku ta atinji bu primeru milhon, mó ku ta faze bu kel-li, bu kel-la. Sendu ki bo más di metadi bu dadu. Nhos é tudu nepo baby, nhos é tudu erderu. Nton, favor, ka bu ben kaga régra, pamodi vidas é diferenti. Dexa-m fla nhos, óra ki nhos ten pesoas ta fala di kel-la, pesoas ka sta faze rekórti di klasi, rekórti rasial, rekórti di jéneru, nananã, pa mi bu ka faze bu trabadju di kaza ben fetu, pamodi bu sta ta fala pa un grupu spesífiku. Nton, tudu kel-li faze kuzê? Faze kon ki txeu algen kumesa ta kridita ma di fatu é sô bu labanta bu kadera di sofá, é sô bu bu kumesa ta djunta bu dinheru ki bu ta konsigi bati un milhon, é sô bu konsigi faze isu, akilu ki bu ta konsigi fika sima es. Nu, nu fika stremamenti visiadu na produzi, visiadu na torna nos midjór verson. Viciado na lê livrus di autoajuda, né, livrus asi, ai, minis ami N ka sabe nen nomi di kes livru la pamó Diós mi purdon N ten fastiu. I é ka nen un kiston, N ka sa ta kritika li o fatu di nu krê torna nos midjór verson, o fatu di nu produzi, di nu krê ser algen midjór na vida, ma N ta atxa ma tanbê vida ta bai txeu alén disu. Nton, kel-la ta faze kuzê, né? Sima N fla, N pasa un fin di simana ku menti na pas, trankuilu, pamodi kuzê ki N mesteba éra diskansa. N sta txeu kansadu di kuzas ki N faze, di fin di simanas tanbê, di kes, enfin, viajen, no se kê, i di trabadju ki N faze, di linpeza, etsétera i tal. Nton, ami nha korpu sa ta pidiba mi kuzê? Diskansu. Tantu é. N ka sabe si ta da pa persebe ma N tene vós fanhu, nton N sta gripadu tanbe, né? Dja N gripa. Nton, asvês é kel-la, korpu ta fla-u kalma. Má kuzê ki nha kabésa ka ta intende txeu vês é ma meste di kel diskansu. Kuzê ki N ta fika? N ta kulpa nha kabésa óra ki N ka sta mega super produtiva. Ave Maria! N ta kulpa dimás. Ai, nada bu ka faze. Ai, não sei quê. Ai, ten ki ta bati méta. Aí tudu mês N ta skrebe nhas métas di mês. Aí tudu mês N ta skrebe métas di mês pamodi ten métas ki N poi na anu. Kel kuadru ki nhos ta li di tras. Anu pasadu N poba un fotu ku métas diárius ki N tinha. Aí la tinha bebe agu, não sei quê, kume dretu, faze tarefas di trabadju, studa, lê. Ma minis éra un lista tãu stensu. Trena, não sei o quê. E desdi anu pasadu N kumesa ta fala kela ku nha terapeuta pamodi el kumesa ta txoma-m atenson asi, Karen, ma será ki bu meta ka sta un bokadinhu izajeradu? Será ki es sta un kuza realista? Pamodi kuzê ki ta kontise? Pamodi ki N atxa inportanti di traze es epizódiu di oji? Pamodi nu ta poi kuzas izajeradu, alvês inalkansável ô si for alkansável é un kuza ki ta dexa-u stremamenti exaustu, el ta leba-u a exauston, né, pamodi kapitalismu pô-nu txeu kel-la na kabésa, bu ten kel 24 óra, mas asi, ka 24 óra pô, nu ta durmi i tudu más. Má fóra kel óra bu sta la ativu é di faze, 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 ka bu para, ka bu para, ka bu para. I na final, ora ki bu ka konsigi, nton korpu dja pidiu po kalma, korpu dja fla-u se diskansa, bu ta xinti kuzê? Frustradu. Ma frustradu pamodi go? Pamodi bu ka sa ta konsigi faze ô bu poi un méta izajeradu. Nton, nhos imajina, a pontu di di N ten ki leba pa terapeuta, na verdadi nen é ka mi ki leba, di kuzas ki N sa ta falaba di tipu nhas frustrason, e kumesa ta rapara na kila. E, kara, nton abo bu ten nisisidadi di korda 5 óra? Kel-li é un kuza ki N kria N kria trazeba li, N ka sa lenbra si N kumenta na Insta, ma Pa txeu ténpu N korda pa 5 óra palmanhan i alvês algen ta perguntaba mi, Pamodi ku ta korda 5 óra? N ta flaba, Ah, ma pa N gosta. Pamodi é ka nisisidadi pa trabadju. Mi N ta pega na trabadju 9 óra palmanhan, N ta trabadja di kaza. Nton asin, N ka meste labanta 8:50 pa N kumesa trabadja pamodi kel-la tanbê é un kuza ki N ka gosta. N gosta di pripara nha korpu, faze izersísiu fíziku i tudu más. Má, nha terapeuta faze-m kel pergunta la pamodi N staba txeu kansadu. Di final di anu pasadu pa kel-li, N staba nun prujétu, né? Na nha trabadju nu ta N ta trabadja ku konsultoria TI, nton nu ta trabadja pa prujétu, ki signifika bu ta trabadja pa klientis diferenti, né? Ta presta sirvisu pa algun klienti. Kel klienti é un inpreza, né? Nton N staba ku un klienti ki N ten ki ta fazeba txeu óra extra pamodi N ta trabadjaba komu tester, né? Nton, pur izénplu, óra ki nu subiba algun kuza pa produson, ô seja, bu ta subi melhorias pa kel site nton es sta di fatu na produson anbienti di produ ten un anbienti di testi gente do nada do nada kumesa splika kuzas di TI vamos lá nu ten anbienti di testi ki ta txomadu anbienti di omologason ora ki eu ka faze testi klienti da ok e faze ses testi da ok aí e ta pasa ta subi pa anbienti di produson ki é kel anbienti final nton nu sta kel site na verson final nton ora ki ta kontiseba kila normalmenti era di madrugada Nton ami komu tester N ten ki ta fika la ta testa. Ora ki N ka testa pa klienti ba testa pa e fla si sta ok si ka sta ok, si da prubléma pa nu entra en kontatu ku dizenvolvedor i tudu más. Nton kes kuza la ta kontiseba di noti, madrugada. Tevi un bes ki N fika te 3 óra palmanhan sexta-fera né. Nton asbes ten ki ta kordaba, bu ta pega más tardi na trabadju, mas asi fin di simana trabadja enfin. Nton staba un pegada txeu pizadu pamodi Korpu ka ta diskansá mi, né? N ta trabadjaba kel fin di simana, feriadu, nu sei ke, segunda-fera di novu. Nu ta ganhá pa kes óra extra la, ok? Inkluzivi saudadis, pamodi fin di simana ku feriadu ku madrugada bu ta ganha o dobro. Nton N staba txeu kansadu. I N kumesa ta oia si, Karen, bo bu ka tene kel piki ku tinha ku 20 i tal anu nau, ku ta labantaba 5 óra, ku ta studaba, bu ta fazeba stájiu, ta trabadjaba i na épuka éra prezensial. Pa data di oji N ta fika si, nha genti, modi ki N ta fazeba tudu kel-la? É otu kontestu di vida. Na épuka N ta dividiba kaza, nton N ka tinha mésmu responsabilidadis ki N ten oji. Sa ten tene mon fla tudu kuza, é mi ki ten ki ta faze, ten kel parti dretu, ten mariadu tanbê. Tudu ben, é nha realidadi, ta ótimu. Nton, N kumesa ta, el kumesa ta fla-m, Será ki sa ta faze sintidu inda bu labanta 5 óra palmanhan? Será ki bu korpu sa ta konsigi? Pamodi alguns dias N ta konsigiba dipôs N ta fika exausta, tipo karaka! Ma nha genti fla, ma Karen abo, abo kel kel-li é ki infleksibilidadi, abo kel-li ki infleksibilidadi ki bu tene a pontu di bu sta tãu vidradu pamodi bu ten ki ta labanta 5, ku ten ki ta faze isu, ku ten ki ta faze nu sei ke, labanta sédu, lé un livru, nu sei ke. I si di repenti kel lé livru di sédu pasa sô pa di noti, sa ta intende? Ditu istu, oji en dia dja N sa ta labanta 6, 6 i tal, sa ntende? 7 óra dja ta fika-m riba di óra, ta trapadja-m na trabadju pamodi pa ten sai di kaza, ki N ba trena N ta kaba pa ben un bokadinhu tardi, nton asves 9 óra ka ta txa-m prontu. Mas é isu. Nton, pa bu odja, bu ten ki ta adapta kuzas a bu realidadi pamodi trabadju é un kuza ki N ten ki ta faze, é ka un kuza ki, ah, N sta afin, N ka sta afin. Di sugunda a sexta, di 9 até 6 óra tardi, N ten ki ta trabadja, N ten ki ta fai nhas kuzas. N ten nhas obrigason, né, N ten nhas dever ku podcast, ok, N ten ki ta grava, N ten ki ta edita, N ten ki ta fai kel-li, kel-la. Gósi N sa ta studa, nton N ten tanbê nhas dever di studus. Ma kuzas ki N pode dexa-l di forma más fleksível, N ta faze-l pa e fika di forma más fleksível. N ta ba trena muskulason 3 bês pa simana, pamodi si N bai tudu dia ta fadiga-m korpu dimás. Senti N ta fika kansadu dimás. Gósi N ka sta faze crossfit, pô, sa ta kansa-m dimás. Kara, mi é prigisoza? Nau. Ami é realista i mi N krê ten un vida di kualidadi tanbê. N ka krê sta sô si, ta rasta na txon. Pamodi asvês tanbê é un kansasu kuzê? Mental. Você entende? Má daí talvês si N ba konpara nha kabésa ku blogera fitness, né? Ki ta, ki ta, ki se trabadju é sô kel-la, N pode fla si, nau, abo é un frakasada. Má kuzê? Ami é atleta? Nau. Ami é blogera fitness? Nau. Má tanbê si algen kizer patrosina-m pa kel-la, a jenti tenta. Má nton asi, nhos ten ki ta, kel konparason ki nu ta faze ten ki ser di forma txeu rial. Pur isu ki txeu vês ki N ta sta la ta posta nhas trenu, nhas kuza, N ta fla, Minis, nhos lenbra ma nos vida é ka igual. Ka nhos atxa ma nha vida é un mar di rózas tanbê pamodi ka é. Ma tudu vês ki N resebe algun mensaji algen ta fla, ai N gosta, N ta gosta di labanta sédu sima bo, N ta pergunta-l pamodi. Ô algen na Insta ô até un amiga di meu, N fla-l, ma pamodi ki bu krê labanta tãu sédu si? Bu é un algen ki ta konsigi labanta sédu ku ta fika dretu? Nau. Nton pamodi ku bu ka ta trena di noti? Ami kara N ka ta trena di noti pamodi N ka ten inerjia kel óra. N ta prifiri kel óra talvês studa ki ta da-m tipu meste di inerjia i tal ma dja N ta sta más paradu dja N sta li na kaza mésmu bu sta intende li ki meste studa. Ma dja pa N sai pa N ba faze algun trenu i tudu más ka ta da pa mi. Nton nhos adapta kuzas a nhos realidadi. I até kel kuza la di bati méta di nu ser midjór verson di nos ai ki xatu ki xatu ki xatu. Nu faze sin, nu kuida di nos psikolójiku, nu kuida di nos spiritual, nu kuida di nos tudu, ma minis dentu di du pusível. Mundu sta txeu konplikadu pa tudu algen, sta konplikadu. Ma un kuza tanbe, é kel kuza né di nu krê faze dimás, nu krê studa, nu krê trabadja, nu krê Ta lenbra-m txeu animason di Disney, é di Pixar, sei lá, enfin, Disney. Soul, ai N ta ama. Ma bu sabe pamodi? Pamodi kel omi ka tinha susegu. El ka tinha susegu pamodi el meste vive se propózitu ki éra jazz, ki éra trabadju, ki éra nu sei kê. I kal ki é mensajen di kel animason, né, di kel filmi, enfin? É, bu propózitu ka ten ki ser sô trabadju, bu vida ka ten ki ser sô kel-la. Nton kuzê ki N krê fla nhos li, nhos vida ka meste ser sô bati méta, sô riska kel txeki na kuadru, ki asi sinseramenti N ka ta nen faze-l más di kel manera la. Na época até N poba na nha Insta, mas asi, sou kontra hoje em dia. Nos vida ka pode ser só da txeki, nos vida ka pode ser só N sta tras un diploma, N sta tras di nha grandi trabadju di bira CEO, di não sei o quê, di perde sentimetrus na bariga, di perde persentual di gordura na korpu pa fika saradu e tal. Nos vida é mutu alén di kel-la. Imajina ki tristi propózitu di bu vida ser só trabadju, pelo amor di Deus. Nton nu sta na un korida insanu, nu sta na un korida insanu di buska produzi kada vês más, ki primeru mumentu ki bu ten pa diskansa bu ta xinti kulpadu. I ami é un algen ki N ta xinti minus txeu vês. N ta pasa fin di simana interu kabésa fadigadu, un ansiedadi disproporsional i alvês ta txiga sugunda N ta fla nha genti ma kel-li N podia fazeba el sugunda-fera trankulamenti, N ka meste fika pasa fin di simana interu ta kulpa nha kabesa pamodi N ka faze-l fin di simana. Pamodi un algen, di novu, trabadja, ku studa, ku ten kuzas en paralelu, kria konteúdu nu sei ke, i o asves fin di simana bu kre so rilaxa, bu kre sai, bu kre ba pasia, bu kre ba un festa, bu kre diskansa. Diska, alvês é sô deta na sofá, oê filmi, ka oê nada, lê, sô relaxa kabésa. Dja gó nau, nu ta fika ku kel uma kulpa, nu ta fika ta xinti mal pamodi coaches na internet sa ta fla o kontráriu ma bu ten ki ta produzi 3, 4, 5 vês más. Un buska insanu. I nhos sabe ma li na nha públiku, na se maioria é mudjer, N ta fala justamenti pa nhos mudjer, kara, diskansa, prende diskansa, sabe ma txeu vês ka ta da pamodi nhos tene algen ta dipende di nhos, ma na primeru oportunidadi ki bu tene diskansa, diskansa. Primeru oportunidadi ki bu tene relaxa, relaxa, relaxa. I justamenti kes pájina ki más ta engaja, ki más ta bonba é di bu odja coaches ki na se maioria é ómi privilejiadus, branku, ka branku, enfin. Ómis privilejiadu ta fla sobri ai mo ki N ta faze si i ta fala frazi di efeitu di forma razu, di forma super razu, pamodi bu ka sa ta faze un rekorti la di vida di kada un, 24 óra di kada un é ka kel mê. É ka kel mê, ami antis kandu N ta trabadjaba na prezensial né, minis era un óra, un óra, era kuazi un óra i meiu pa N txiga na trabadju, bu ntende? Un óra i meiu na bai, un óra i meiu na ben. Nton pur isu ki nha otu fastiu ki N ten é di algen ki é kóntra home office, pamodi el ta da-u txeu kualidadi di vida. Na home office N ta kume mutu midjór, du nada ben kuza di alimentason, sin, ma mon fla kualidadi di vida, N ten ténpu pa N studa. N ten ténpu pa pa N kria nhas kuza pamodi N ka ta perde un óra i meiu na bai un óra i meiu na ben. Kel un óra i meiu na bai é kel é kel un óra ki N ta korda más tardi, ki N ta ba trena, ki N ta ben, ki N ta ajiliza, ki N ta da jetu na kaza. Pamodi N ta mante kaza organizadu na tudu na dia-a-dia ki fin di simana N ka meste pasa un dia interu ta linpa tudu tudu fin di simana ne. Sa ba ten un otu ki N ta gasta más ténpu. Nton asin ten más ténpu pa mi. N ten ténpu pa N faze un terapia antis trabadju. N ta nha terapia é oitu óra palmanhan, térsa-fera oitu óra palmanhan. Você entende? Nton, el ta da-u más kualidadi di vida. Ago imajina go pa bu ben sta ta obi kuza di algen ki ten faxinera na kaza, né, ki ten algen pa linpa-u kaza, el ten algen pa organiza-l vida di ses fidju, pa faze kel-li, pa faze kel-la. Nton, normalmenti é un ómi ki ten sô ki labanta, ki poi se fatu bunitu, poi se ropa ben ben né engomadinhu la i tal, ki algen dja dja liza-l ropa, di faze kel-li, faze kel-la, enkuantu bo bu ten ki ta pasa nka se kantora pa bu txiga na trabadju, bu ten ki ta ruma kaza tudu santu dia, bu ten ki ta faze kel-li, aí bu sta fika bo frustradu pamodi no, pamodi sábadu bu kris deta. Pamodi sábadu bu rizolve ba toma un servejinha, bu pasa dia na rua, kandu bu txiga kaza bu ka kris faze más nada i dumingu tanbe bu korda tardi. Nau, pamodi ten ki ta kóre! Minis kel é otu kuza. N ka sabe mó ki na Kabu Verdi na otus parti, né, N sabe ma nhos nhos monti nhos ta ben di várius lugaris, ma li na Brazil sta un fébri di di korida, né? Ago imajina ma un kuza ki é super saudável Kel ba korida na rua dja N inscreve pa un pa próximo mês na agosto, 17 de agosto N sa bai. Meninas, vibe incrível. Imagina ma pessoa sa tão sa tão vidrado nes kuza di bati meta ki dja es kumesa ta toma hormônio, es kumesa ta toma hormônio pa midjora pace na korida. Pace é tempo ku ta faze pa un kilómetru, né? Nton kantu ténpu ki ta faze un kilómetru, sei lá, di meu na média, na kes korida ki N fazeba daba 5 i 19 na nha midjór, midjór pace. Ma na dia a dia ki oji N sa ta kóre, sa ta da 7 i tal, enfin. Nton pesoas ta entra na un modu tãu konpetitivu, tãu meste ser midjór, meste faze maratona, meste faze meia maratona, nau sei o ke. Kara, ki sa ta toma ormóniu, nton un kuza ki éra pa seba saudável pa bu kabésa i pa bu korpu dja ka sta más, pamodi kes ormóniu la, nha fidju, kónta ta txiga. Nton, pa ki ku sa ta kóre? Pa ki kes es es kuza di bati méta, di produzi i tal? I mi N kumesa ta oia te na mi, pamodi anu pasa ate anu pasadu, kandu N sa ta koreba, tinha korida ki éra super difísil, ki sô di N ter fetu kel korida la, dja sta ótimu. Má kuzê ki N ta xintiba? Ah, nau, pesu sta mutu altu. Nha genti, fidju, relaxa bu kóre, bu konsigi kóre un kuza ki antis bu ka ta konsigiba. Nton oji ki N volta kóre, mi N ka sta nen aí pa pace, N sa ta kóre, N sa ta kóre. Dia ki N bai nha korida di rua, né, ki tudu algen ta ganha medalha, obviamenti kel sensason di, sei lá, di bu bai pódiu debe ser inkrível. Nunka N bai. Ka parse mi des bes ta ben pon, ka sa trena pa kila. Mas asin, si N pode trena pa midjora pa is, kon serteza. Ma nha ginti, ma ago, tudu dia ago ku ten ki ta fazel é kel konpetison la ki ta ben trazeu lezon, pamodi sin bu ta kumesa ta xinti dja dor asves na kanela, na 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 pe, ne, na sola pe, na juelhu, nse ke tudu, pamodi nu ten ki ta produzi, bu ten ki ta ser midjor, bu midjor verson. Nha ginti, alves bu ka meste ser bu midjor verson na tudu kuza, no. Inkluzivi nha terapeuta ma mo kare pa N txoma-l pa podcast. E fla-m, Karen, e dja bu pensa na ser medianu na alguns kuza? Bu ten ki ta fai tudu kuza ku exselensia. I ora ki el ta fla kel-la, e ka pa ka ker dizer ma mi é exselenti na tudu kuza, nau. Ma senpri N ta sa ta buska kel exselensia li ki é justamenti kel-la ki ta traze-m kel grandi frustrason óra ki kuzas ka sai di forma tãu perfeitu, né? Perfeksionismu. Mininas, perfeksionismu é ka mutu bon nau. Inda más pa algen ansiozu. Algen ansiozu ta sta sénpri ta pensa ma tudu kuza ta da eradu, nton nu ta sta sénpri en buska di kel grandi perfeksionismu. Nhos sa ta intende modi ki un kuza ta anda ku kel otu? I kel frustrason li ta traze kuzê? Un kê di depreson. Pamodi txeu kuzas, txeu mumentu ki nu sta ta vive, inda más algen di nos di nos jerason, né, di millennials i tal, i até di kel di jerason EZ, né, Z, é pamodi kel buska li di intrega txeu, intrega txeu i asves ka ta da, bu ta frustra. Bu ta kumesa frustra ku un kuza, ku kel otu ki talves bu planejamentu dja ka stevi dretu. Nton ami, konsedju ki N pode da nhos é, Nhos ser más realista, nhos ser jentil ku nhos kabésa. Ka nhos sigi kuzas ki coaches di internet ta fla pamodi nhos ka sabe kal ki é se realidadi. I na verdadi nhos ka sabe nen si kel-li é verdadi. Né? Monti algen ki, ah, pamodi mó ki N txiga na nha primeru milhon, nhos ka sabe ma txiga la un pai ta fortalese-l ku metadi, ku meiu milhon. Algun nhos sta sima doru ta fla, nau, pamodi mi N ta konsigi tanbê. I tomara ki nhos konsigi, tomara nhos konsigi bati tudu nhos méta ki nhos ten pa nhos vida. Ma nhos Pui kel-la pa nhos realidadi. Ka ta da pa labanta 4 óra pa manhan 5 óra. Fidju, labanta 6, labanta 7, si bu pode labanta 8. Si ntende? Pamodi asi, no nu ten ki ta pensa na ten kuzê? Kualidadi di vida. Kuzas ka meste ser difísil nau. Ah, pamodi si for fásil ka ten grasa, kuzas ki, tudu kuza ki ben fásil. Ka ta dura. Mintira! Kel é mintira, kel é romantiza sufrimentu. É ka fixi no. Si bu pode, kola bu kadera na sofá. Mi si N pode, N ta fla-u, pui bu bunda na sofá sin bu diskansa. Diskansu é prisizu. Algen bu ta txiga nun izauston dipôs ki nada bu ka ta konsigi faze, bu ta fika sa si. Primeru oportunidadi dja durmi. Po, si ki N sta ki N fla kel ténpu né di trabadju fin di simana i tal. Minis, nen N bira ka ta oia rua, ta dis tudu. Nau, Karen sa deta. Nau, N ten kansera. Ma kel korpu ta da-u avizu. Dizaselera, rilaxa i nhos lenbra na Soul, ken ki ka odja inda ba odja. Mi bra sin ta fika ta oial. I dipos na fin e diskubri ma kuze? Ma prupózitu é vive, prupózitu é vida, prupózitu é munti kuza. Ka meste ser so bu trabadju, ka meste ser so kóre i kóre maratona, pode ser munti kuza. Mas enfin, pa ka stende dimás epizódiu, rekadu di oji é kel-la. Beju grandi pa nhos.